Ку больницӑна килесси пӗрре те хӑратмасть, пӳлӗмсенче ҫӗнӗ йышши хатӗрсем ҫеҫ. Вӗсем шӑлсене хӑвӑрт, сассӑр тата ыраттармасӑр сиплеҫҫӗ. Новокаинпа укол тӑвас вырӑнне те ятарлӑ гельпа е спрейпа усӑ кураҫҫӗ. Паянхи кун стоматологи питӗ вӑйлӑ малалла аталанса пырать. Машинӑсем те вӑйлансах пыраҫ. Вӗсем унчченхи пек хытӑ шавласа ачасене хӑратмаҫҫӗ. Материалӗсем те питӗ халь качественный. Если малтан эпир шӑлне хӑйраса пломбисене просто лартнӑ пулсан кӑна хальхи хими препаратлӑ пломбисем шӑлпа связа кӗрес те и питӗ прочно лараҫ. Ачалӑх пирӗн сӑн-сӑпат теҫҫӗ тухтӑрсем. Сакӑр ҫул ӗнтӗ вӗсем ҫак сӑмахсене тӳрре кӑларма тӑрӑшаҫҫӗ. Больницӑра черетсем ан пулччӑр тесе тӗрлӗ районта филиалсем уҫаҫҫӗ. Сипленипе ҫеҫ ҫырлахмаҫҫӗ, илемлӗ кулӑ та парнелеҫҫӗ. Ачалӑх пирӗн сӑн-сӑпат теҫҫӗ тухтӑрсем. Сакӑр ҫул ӗнтӗ вӗсем ҫак сӑмахсене тӳрре кӑларма тӑрӑшаҫҫӗ. Поликлиникӑра черетсем ан пулччӑр тесе тӗрлӗ районта филиалсем уҫаҫҫӗ. Сипленипе ҫеҫ ҫырлахмаҫҫӗ, илемлӗ кулӑ та парнелеҫҫӗ, кукӑрӑлнӑ шӑлсене, янах шӑммин ҫитменлӗхӗсене тӳрлетеҫҫӗ. Паянхи кун ачасене сипленекен технологисем питӗ вӑйлӑ аталанса пыраҫҫӗ. Стоматологи установкӑсем, материалсем, кӑмӑллӑ условисем ачасене лайӑх пулӑшу пама пулӑшаҫҫӗ. Пирӗн тӗп тӗллев – профилактика тата ыратмасӑр сиплесси. Ачасене эпир хитре кулӑ парнелетпӗр, ӗмӗрлӗхех савӑнса пурӑнма. Поликлиника ятарлӑ проектсем пурнӑҫа кӗртет, ҫывӑх вӑхӑтра хулари 40 шкула ҫӗнӗ йышши хатӗрсемпе тивӗҫтерӗҫ. Стоматологи пӳлӗмӗсенче уроксем те иртӗҫ, сывлӑха упрама вӗрентӗҫ. Кашни ҫул 1 сентябрьте пирӗн тухтӑрсем шкулсене пырса ачасене шӑлсем тӗрӗс тасатма вӗрентеҫҫӗ, мӗнле зубной пастӑсемпе тасатмаллине вӗрентеҫҫӗ. Ҫакӑнта лайӑх результатсем пултӑр тесе эпир ачасемпе кӑна мар, вӗсен ашшӗ-амӑшӗсемпе родительски собранисенче тӗл пулса калаҫатпӑр. Доктор пӗччен ним те тӑваймасть. Ашшӗ-амӑшпе пӗрле мӗн туса ачасене икӗ ҫултан пуҫласа хӑйсене тасатма вӗренмелле. Икӗ ҫулччен ашшӗ-амӑшӗн пулӑшмалла тесе шӑлӗсе тасатмашкӑн. Ҫамрӑк чунне, пӗчӗккӗ чунне мӗнле эпир вӗрентетпӗр, мӗнле ашшӗ-амӑшне вӗрентетпӗр, малалла та ӳссе пынӑ май ҫӑварти шӑлсен состояни питӗ вӑйлӑ кунтан килет. Сусӑр ачасене те меллӗ кунта кӳмене тухтӑр умне илсе пымалла ҫеҫ. Хатӗрсене пӗр вырӑнтан тепӗр ҫӗре куҫарма питӗ ҫӑмӑл. Ҫынсен 30 проценчӗ шӑл тухтӑрӗсенчен хӑрать иккен. Хула поликлиникинче вара стоматофоби ан аталантӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Ача кунта килсен больницӑра пулнине пач манса каять. Хӑтлӑ пӳлӗмсенче выляма, мультфильм пӑхма пултарать вӑл. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов.